satia ring sesolahan Darmagong, aksi pinaka purwakaning atur titiang. Seka Darmagong, pasikian yowana, Désa Adat Pagan, pinaka duta Kota Dénpasar. Om Awighnamastu Namo Siwa Buataya. Om Siddhirastu Jag gesit gumi. Ajak jatuhné déwék dini di puncak panulisan. Yén satuang pajalané mula kawiwit uli Désa Menasa. Ngajak panyampan ya madan I Madé Swasta, pianak Pan Swasti. Pan Swasti ni ngutus ya I Dé Swasta pangalih panyamané koné kemu, ke Désa Trunyan. Wéh, Déwa Ratu di pajalan. Wéh. Ngentasin sisin gunung, ngongkon gunung, nurunin pangkung, nyeburin tukad. Kanti ngliwatin lantas i déwék danu batur, beduh. Mani déwék ngelelep nyilem bedik ditu, cekiut. Ulian dingin. Hah? Wiréh makejang kramané sumuyug ngraksa kahanan toya. Yén di gunung gén, yén di ulu gén suba melah ya ngraksa ané madan toyané, ha? Kénkén ja pengantin di segarané. Dah déh lah. Né mawinan kenel, kedaut ja keneh i déwék, bakal ngupa pira, ngupa ayu, pamekas. Ha? Tongos yéh ané ada di ulu. Sawiréh bakal membah ya ka tebet ka segarané, ha? Rumasan suba i déwék ngraksa kahanan toyané di segara. Jeg data-data koné ramah. Ngelah lantas nyama i gentir kija kadén lakuné lagut kéné alas linggah. Hé! Hé! Sing san ci bisa nglecekang sebeng timpal, nyaman ci ngenénan. Sebeng ci nak mula muntuh, ki kéngkén cang. Yakin cang yén amoné linggah alas ilang, lantas ci tengah alas, itu kelalih cang cara cai bilih. Eh, Hah? Nah, cang ke ngalih yéh malu kejep, ngoyong malu dini. Urip, cang nak makeneh kén. Yén orang ci luung, nak lengeh masih ci wis. Di lengeh orang. Yén amoné linggah alasé dija kal tekan yéh ké dini. Sing ibi naé ci tugas ditu, ditu, di Danu Berankan, di Danu Batu, Pamekas, ditu sing ngalih yéh. Né mara ci sing ngerti ya, dah. Sing ngerti kéngkén. Néh, yén raga né cara hidup di bumi né, di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Hah, itu kan sih ya? Dija ragané, di alasé. Hah? Di alas ada yéh. Di alasé ada kena yéh? Bener. Dija ngidang mesuang yéh alasé. Sarwa entik-entikané mabuku nyak nemu yéh kan. Oh, ben. Asal yén sarwa entik-entikané mabuku, contoh makan ci bakal ci resep nah. Ada lantas cara jenengné, cara penyalin. Asal tuh sepet ci nyak ngetel ya, tel, tel. Oh, ben, ben, ben. Yén sing ada tuh, alit yéh mabuku. Oh, ngidang masih mesuang yéh. Ngidang. Lén kéto ada masih. Lén kéto lah, masa. Lumuté nak nyak bisu yéh masih. Oh, lumut nyak mesuang yéh. Ah, kan asal gua misi lumut ya, misi yéh begitu itu alit. Gitu kan. Lah, ada ben ngidang mesuang yéh? Ada. Ah, cara dia. Yén yéhé, yén yéhé lantas satu anci. Hah? Yéh tuh pinaka nak luh kan. Yéh, kéngkén itu sih deh. Badah, ci sing nawang. Jangan cang orang nak luh. Hah? Yéh pinaka nak luh. Ada lantas yén raosan nah. Yéh tekan uling gunung. Ada yéh tekan uling apa adané segara, eh. Hah? Ketemu lantas, luh peturu luh kan luh-luhan tadi. Wah, resep cang. Itu kan ci ngraosang yéh tuh pinaka nak luh. Hah? Oh, tadi luh, luh ke luh, luh ke yéh. Oh. Tadi luh-luhan. Luh-luhan. Angkala dija nak luh puas pasti mayéh. Kok jatuh ake tuh jijik, cang. Wéh, tuh nak kemu lah kuang. Kéné ciné malu. Mun itu aja. Yén nak luh, asal nak luh puas, pasti mayéh. Né jejak ciné apa jani? Mana? Karpet, gitu. Mana? Betul karpet, eh? Paping. Betul paping, eh? Halo, tanah. Dah. Oh, tanah né, Bu, pinaka nak luh, Ibu Pertiwi. Oh, pinaka Ibu Pertiwi. Jani Ibu Pertiwi yén sing puas, nemu yéh. Naé lantas ci, apa adané tuh, semer. Ketuk ci, yén sing puas Ibu Pertiwi, nyak ya pesu yéh. Oh. Kéto itu, Cik. Ada nak mayéh. Tuh, Bu, otak ciné lebihan brek gitu. Tuh, Mikir. Bunga mikir apa? Buah, ini buah. Ini lunas di dalam. Aduh, kemrong nasi ke kumis itu. Wah, lek pasti. Kéngkén jarang udah gitu. Oh. Oh, mawinan iraga patut ngupapira yéh, sing kéto. Nah, lén kén yéh. Oh, seni budaya né patut disayang kén kéto. Seni budaya kéngkén ya? Yéh, yén suba iraga dadi nyama Bali, ya, pelestarian seni budaya, pamekas, gending-gending, ya. Kukuh, oh, né kéto-kéto patut pelestarian. Jeg sinah suba bakal ajak seni budaya di Bali. Wah. Tahu aji, nyama aji sing bisa ngukuh, ngukuh. Yéh. Da ci sangsaya. Cang mupa ci nartai. Apa? Cang mupa menemang cang ci nartai. Nah, ngerti gitu nak nartai. Kéto bakal cang. Ngerti, nah. Sekarang ingat nih. Nah. Nah, jam ngening ci, dek cang ngerti, halo. Nasi pupuh mape sambel. Bungut gebuh makita numpel. iya. Sing ada sekar sampi ngumpel. Baik. Sing gitu. Lumunan. Nah, nah, nah. Nasi bukuh mabe sambel. Ah, inggih. Mamitang lugra titiang majeng ring Ida Danéné. Yéning wénten jagi ngaryang nasi bubuh lebihan yéhné, banyak jaen isinin bé sambel. Sing ngerti to pengembang resep makanan. Ya, magené yén ci kanggo nyecang ngerti dini. Kanggoang kita sesanti. Jaja kina mawadah kamas. Yéning wénten Ida Danéné madué paritan, yén sing wénten piring kanggiang. Jaja kinané kamas wadin nggih. Biu kayu tasak abulih. Biuné mara tasak abulih, banyak énggal tasak. Karbitin. Ada wangi, ada taluh. Wangi nika pinaka woh-woh linyané, taluh nika pinaka ulamnyané, banyak jaen kari sinin saur. Ada lawar mawarna barak. Lawar nika pinaka reramesan, banyak barak isinin getih, banyak jaen isinin piksin. Bawang suna. Bawang suna nika pinaka bebasan ritatkala Ida Dané ngaryan lelawaran. Omang-omang di pesisi. Tuah ya umah omang-omang ditu di pesisi, yén di gunung to madan bekica. Aluh sanget. Ah, aluh, nenam cang mesuang gending solah cip leno. Wéh. Umunin ci magending. Cang magending. Cang ngerti. Orang sing bisa magending, magending. Gending kamu. Apa, San? Ya. Nasi bubuh mabe sambel. Nasi bubuh mabe sambel. Para penabuh suba magamel. Jaja gina mawadah tamas. Para pragina suba mapayas. Biu kayu tasak abulih. Anak liu suba mabalih. Ada wani, ada taluh. Ada wani, ada eluh. Apa benar? Gara-gara wah. Ada lawar mawarna barak. Ada di luar, ada di bonglah. Ada bawang, ada suna. Ada bajang, ada tuna. Omang-omang di pesisi. Ya ngaroman kisi-kisi. Aduh, lek cang ngedeng lén pada lingsuk. Pelih. Pelih. Wéh, wéh, wéh. Nak cang nyelap ento. Yén kresep ban ci pada lingsan cang pelih, oh, artiné ci nu urati tekén né madan pupuh pamekas seni budaya iraga di Bali. Yén sing iraga malunan pelih, ha? Ida dané pamekas nyén kebang tetitenan, no. Yén sing ci malunan pelih, yén sing cang malunan pelih, oh, nyén oleh nikel bendan. Oh, yén sing depuk pelih, sing tawang bener, gitu. Yén pelih malu. Duak masih bu, oh, né nas gempuk né, né, né. Wéh, oh. Tar, kéngkén. Yén dadi rencang, Man? Lagu né semangat, nah, apa? Oh, né rangsang. Yén cang demen lagu né, wah. Né kéngkén tuh. Né rock malu. Ha. Sut rock, beat. Sut bekas itu? Sut beat mara reggae. Bungung. Dia rock malu nah. Rock. Hah? Asal ba rock, rock kan ke beat kan. Kalau reggae. Oh, petang. Lagu kéné reggae, ci milah ba ci. Oh, kadén nak rock anu. Lo, bo. Bo, ci ba susut kéto berarti. Nih, nih. Jadi sekanan, sekanan. Nah, sekanan. Menghibur di tengah kelas ini aja menghibur nih. Benar. Seni budaya pinaka cihna iraga ngajegang Bali. Mabasa Bali, pinaka cihna iraga sareng ngajegang Bali. Da ngaku Bali, yén iraga sing demen mabasa Bali. Da ngedék tanah, hidup di Bali, yén sing demen kén seni. Para semeton, sinareng sami ngiring lestariang seni. Pinaka cihna iraga sami suba ngiring Widi. Antuk mabasa Bali, antuk ngajegang seni. Ada ibu bunda dini. Oh, ibu kan ngajak anték-anték. Sih. Jelas apa, Dé? Di saja, wéh, nak ngaku ya tuni masaré. Dong baang ci ya masaré. Men nak kenyel sing baang, nak pelih kadang. Bener. Muntuk ban gelar gelur seni budaya. Seni budaya. Dé, Dé Swasta. Dé, bangun, Dé. Dé. Dé Swasta. Dé. Nah, ayo, ayo. Si Bobrek. Bisa maclektek, Ci. Yén anaké dueg, anaké bagus, uli mara pesu ba ngidang nabdabang saput, nabdabang udeng, kalih laksanané jeg dagang. Dong kéto, Ci, sikut ci anggon ci dah. Kan kéto. Yén cang sing kéto. Ya, cara ci, ya. Mulané nak mara bangun ngeseng, udengé, udengé benin, saputé béngor, béngor, saputé benin. Simpel kan, Kak? Dé, tuh orang nancuk ke nenek, Dé. Tuh nggak petang bibih. Beli gentang, hah? Kéto masih beli gentang. Dija sanget ngajung déwék. Sawiréh sastrané maosang, kanan wong swasta anulus. Yén selahang suksmané, tusing ada manusa ané sampurna. Tiang nu ada kuangan. Beli liu masih ada kuangan. Nak manusa liu masih ada kuangan. Yén raosan cara kéto, hah? Raga koné liu kuangan sing mula saja. Loh, ya apa kelebihan iraga ini? Yén Madé, moné bagus, asreng, dueg. Ada nu kuangan. Kekuangan Madé. Moné bagus né, Rangki. Moné lantas dueg né, kuangné besik. Apa tuh? Sing bani ngalih tunangan. Béh, wis saja buang banjar di dian sini kan. Sing buang. Mengapa? Hobi. Beli. Tiang tusing ja mapisalah Beli Genting matakon kéto. Nanging tiang tuah truna désa, belog titiangé ten kadi-kadi, Beli. Tuané mawinan titiang numunut malajah angga, amun bekel, kapungkur wekasan. Oh, kéto yén nak buat adéng-adéng bakal ngalih tunangan, sing jaga gésonan. Ci asal sapu sebilang nak macungguh alih. Jangan ini orang. Men saja. Ayo, malu dulu. Oke. Nih. Marasa liang paidepan titiang. Ning awinan. Sawiréh titiang suba matemu ngajak nyaman-nyaman titiang. Ban itu, ban itu, ada itu. Oh, saja di Trunyan itu. Oh, bocah Banyus, tuh. Ben jak polos, polos, nah, nyén ya daging kopi tepang, saja. Oh, belah. Kami ngawinan. Wah, sangkaning pasuécan Ida Hyang Widi, sané mawoh-woh tampi titiang. Inget beli. Dini suba iraga maréré di pucak panulisan. Ih, saja, Cek. Bukan saja di pucak. Ada yang punya kayu gedé, tugas itu sih. Gedé ditu ya. Ah, ditu kadén iraga. Masalah jak lu. Ban kenyang lé bakal kemuka. Itu ada. Nyang. Nyang. Iraga maréré, ulian iraga majalan uli désa Manasa. Nyujur ditu désa Trunyan. Buina jani. Inget beli, ini beli sira ngajak tiang. Lantas, Bu, itu titiang ngisi, Bu. Hah? Titiang apa ya? Titiang, tiang ini. Ada anak tua, nganong anak cenik. Itu. Kuping tiangé usut-usut nih, Bu. Hah? Tunggu tiang usut-usut nih. Sebarang nggak usah tunggu nih. Ye, yang tadi biar gitu kita ajak ngobrol sekali kopi namanya. Kenyang. Wastu titiang serangkapan nih. Nyekuk nak ke dua tuh. Pun saged tiang mantik ke beli. Tuh, tuh mantik tuh. Tuh nih tuh. Tepuk tuh. Kan ci tumpuk cangkal. Pilih saja, mau kesiap jangan ada nak kayu. Apa jadi itu deh? Eh, ci sing ningeh totono, konyang kramo ditu masurya. Apa orang itu? I selem, gedé selem mati gitu. Ah, bunga-bunga masih gitu deh, gedé selem mati gitu, masurya kramo. Kesumbung, ini mati, matian. Mikir itu aja tuh deh. Ini satuan. Itu sobat titiang enten. Besaget macan mati di auk tiangé, Bli. Us, selem tuh macan tuh. Tungkul kagak engalan melaib tuh. Mun dia jejar tuh, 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 tuh. Kadén kayu, kadén kayu. Ada masih ada. Becek kawin ini. Titiang kacunduk sareng ya Ida Jedara. Punggawané ditu di pura Déwa Gulu, Bli. Oh, ya Ida Jedara. Ketitah olih Déwa Agung Lingsir. Ngurusin ya I Macan Selem, Bli. Di jani tiang kematian Macan Selem itu. Sama ke titiang matulung, tekén nyaman tiang. Oh. Itu yang lucu itu. Wéh, kéné ta, pikir tuh. Nulungin nyama suba. Begitu nelokin nyama né joh suba. Saja. Apa buin? Lu nico kan sih? Boleh jani. Saja. Kudang-kudang dina kan cuma mukalin rumah segitu. Wis ngelaleng nemen melali lho. Mantep itu melah pejalan sing lho. Kayak ali mémé bapa dong lho. Wis saja. Benar saja. Jani, kenapa duduk? Wéh, dang luung mémé jak mulih, mémé jak apa takonang unduk ipiané sing kéto. Nah, kéto deh. Bener, bocah, paling si mémé nawang unduk kéto. Yén malam nawang uyang ini. Tuh, supaya itu. Ayo aja. Jalan nih. Sing kasih. Jalan pada nih, Bang. Merasa gargita idep i déwék. Adané lantas i déwék dini di Désa Menasa. Yén satuang i déwék ci unduk geginang i déwéké sabilang lain, sing jadilé. I déwék katitah olih Ida Anaké Agung. Maruang pelana dini di Menasa. Ulian sesai yén urip, i déwék ngrunguang yéh. Uling lemah kepeteng ngrunguang yéh. Mawinan kanti suba kéné awak i déwéké kemang. Yadian kéné mautama dadi rasa déwék idup di bumi. Apa krana kéto? I déwék ngrunguang yéh ané teka uling di gunung. Wiréh yéh kéné nak mila lakar ngemang. Uling di tukadé, mantep ka segara yéh nak. Kote mawinan. Yén suba ngelah bang i déwék ngrunguang yéh ka dini. Sinah ngelah lakar ka segara. Kéwala ada masih né sebet nang i déwék. Yén cenik tekang yéh dong boy lah ban i déwék loncang. Yén gedé ngencot tekang yéh né dong iwak. Sing ja yéh ki lakar teka. Makejang kayu gedé-gedé, lelungu, ket ka bangkén beburuan sing nang teka. Mawinan kéwala ka ban i déwék. Méh-méh bisa. Ket ka awaké bisa angon ngempel. Ada masih gunané awak déwéké kemang kéné. Yén kemang, yén kemang ada. Yén ujan, né magaé ka carik ya kéwala. Men males ujan, makejang pemulané padi bang. Ulian males. Yén tuh biin jelék. Apa buin di sasih ketiga kangkang. Tidak nekok. Da ja ujan. Nah, dirasa dangu sing nyambut. Mawin anti tuh selik, anti kangkang, kengkeng, tanah karing. Kéweh, bukan ini. Aduh. Apa yang cerita? Tusing kangkang, kéngkén. Cang orang beli tua. Wéh, méh, méh. Ada nak nyér, méh, méh, Kéngkén, kok kesiap ini kok cang? Nyén nak sing kesiap. Méméné malah teka suba cegeng-cegeng kok beso. Beneh. Beneh, wong lima kesiap. Kapan-kapan di mana nyalin kurenan cegeng. Cegeng. Betul, Bang. Tuh, beli di sana, kepala kayak gitu. Héi. Méméné, ia ngawak saja meni. Né nak swadarman beli né, kacita olih Ida Anaké Agung, ia ngawak saja meni. Beli, kaya kéto. Kéwala sing kanti ngawai-ngawaian beli di pelantikan ngoyo. Béh, tawang cang kaya beli né. Apa tawang méméné? Mirip, mirip, ada kurang bisa kemanjus gitu, mirip. Eh, méméné. Iraga jak dadua matua, ada aja enu ki maramang ki. Beli, tua dong, suba tua. Kéwala né, keneh kelawan kita, jadi pun jak tua. Tungkul beli ngincang ngepel anaké ditu. Bén pidan, bén pidan, beli manincang-incang. Yén kéné kena, kena. Mirip. Méméné cemigera, méméné kena ya. Kéngkén beli, sing dadi cang cemigera. Yén amonto tresnan cang kén beli, kanti cang utang sanggah. Utang umah, ngalahin rerama, utang WC, utang gula, utang mecak. Beli. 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 Kéné, kéné, kéné. Sing ya uliang mémé, né beli engsap. Ning ranang keneh beli engsap, jani sing jadel lén. Uliang beli maan surat. Uling di puri béda ulu. Isinné sing jadel lén. Pianak iraga swasta. Kanikayang tangkil ka puri. Bén buané jani sing dadi sagén. Beli, kadén masokan isin suraté, bakal pianak iraga, i swasta, kanikayang kemu tangkil ka puri béda ulu, sing ada sing bener. Saja tu, Mémé. Diwalem né pesurat ini. Dong uda ya iraga, wong tani kelon, kanikayang tangkil ka puri bén sing dadi sagén. Sajabané ya kena kajiwakan danda. Beli, beli. Yén asan-asan tiangé, beli. Yén amonto suba kéné swasta, kapining bengi, kéto rasa kapining tiang, sing kabayan pianak iraga malaksana sigung lan corah. Dong suba ja kéto, Mémé. Suratné sanget ngengsek. Ampura tiang beli, pelih tiang ngelut. Kéné liang atin tiangé, cang ada mulih mai. Sinampurayang diri. Sawiréh kejang. Dan yén to sanget keneh Madé. Né jani Madé suba jumah, yén suba demen kali rasa atin bapa. Sing kéto mémé. Bener, Bli. Dia mah tebel pas dengan diriné kampanye suratné dengan duit. Anak Samudra, si Bakti kena rawa. Kuéna gombal itu saja. Saja, mémé. Oké, boleh ada anak pengantin yang raga dadi yang pertama. Melah panak Samudra, ben misi bagus, ngaku cara bapak. Bagus, bapakné dia. Bagus, dah. Bidan bagus. Bidan né tawang cip berat, Bapak. Berat. Jani nu berat. Uli dija? Song pipetné dulu. Eh, ada apa? Kéné kok. Nah, cangé masakit né. Kok ngalih kopi lu, Dék? Anu, sakit kok masih kok nak jo ke jalan sakit kok. Stok di pasar ini kok ngalih. Ini malu ngalih nasi ngejak ini. Si mula sembang ini dia. Nah, yang suka kita pulang. Oh, aku jangan di itu kamu, Kak. Apa ada kok? Apa ada di itu balik-balik naik. Wah, sing ada apa? Demikian, Bapak. Né jani ada nén. Kal takon nang bapa tekén né Madé. Unduk pajalan Madé né temu ka dunia. Kéngkén. Bang, dija kéné gula, eh? Gula, sing ada gula, alé kéngkén main alé gula. Cara tepuk. Wah, wah, cing rosok. Ah, bo, bo. Kéngkén. Ini cang berkapot, kemudian lalah sambel, eh. Masalah siapa lalah sambel sing gula lalah? Eh, biasa nak kabio lalah, bo. Gula alé-alé. Eh, musik, bo. Bocah kawoto jadi jak bapa jak mémé. Hah? Ih, Madé nak suka bangga baktian macan. Madan Dé Gedé Selem. Tawang bapa cara nyén Dé Gedé Selem? Nyén Dé Gedé Selem. Cara bapa. Kali malu kok kali. Ada Saja buka raos beli. Mula sangkaning titiang suba kecunduk sadar. Iya, I Beli Jadara ning antara titiang temu ka désa Trunyan. Oh, ini titiang nyaman, tekén nyaman-nyaman titiang ini. Né atiang bapa né. Madé liu ngelah nyama, mapan suka sugihan tu sing ja ulian. Nak nyama masih ngrandang kados itu. Angkab dadi melit bapa kuwi mati. Beliunang déwék mati ning alih. Pang sing yén Madé idup di gumi né sing ngelah nyama. Tirta Ngali Adan itu sing kéto. Bener, Bli. Bener, terus tekan jenengé né. Apa sih né pengen hidup di dunia né? Ngalih pipis kan? Keluar apa sih di pipis kan né? Saget mani kuat, jeneng lah gaé. Nyaman cakap gunung itu. Yo, nah, Madé, ayo masuk. Mirib ada ané setengah bosan, tapi ning déwék. Kéné, Madé. Ning jani Madé suba jumah ada. Ada nyén ngelorang bapa kén Madé sing ja lén. Bapa maang surat uling di Puri Beda Ulu. Isinné sing ja lén. Pang Madé tangkil ka puri buin puané jani. Sing dadi sagén kéto. Yén Madé jani kéngkén? Oh. Inggih punika pikarsan Ida Dwagung Winésa. Iraga dadi panjak. Tuah saatinu ring sang murbeng jagat. Titiang sampun sumangga jaga ayat tangkil Ida Dwagung Winésa. Bang, titiang masandekan bos-bos. Mapan galahé nu pinawan. Bli, bahaya di Madé malu masandekan, bahaya mati lu kebenaran malu. Ya, marah ketemuan selingkuh, Bli. Ayo malu. Nah, yén suba kéto lan jani Madé untuk bapa kebun. Kuda ja Madé beneh né patut ngundang. Masaré manjus, lan jani untuk bapa kebun. Yang ngiring kok. Ayo, jalan. Bang, sing, jalan, sing.